Haino hai wana jaknai Mangpli tuwi phaika lukurok norok ni biskango Teliamura Hangkor ni Mangpli nai di norok corona hini jotto kiri laima kok shaw phiaba wana li haino bagino tabu nukjakha lukurok ni biskang tei lukurok ni tangphang okra tangnok ni brok tini office ni phai duty khaimani laharo mahike nukjago phaika police nai mathang tei tangphang okra rok ni bising tuikhe corona visit khaimani tei mask krikhe berai tei tonglaimani nukjakha naitungdi joyakarui paithak jara gumuti tv nung oro tini tanggei mahake rang rewoi mahake slip mana mas thop jagian nora khai mahai mas thopna ni bagai kono pani siada dok eta ang hato hangone ni ban dige tudon ang tudon ko eta takungni mo asis Baik itu kan saya. Pas pergi penesan ini dia yang terlihat. Lagi 3 saat.